Ih hnoi yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz mingh yangh jauv nziaaux loh. Mangc gaax nduov mingh mangc gaax buatc haaix nyungc. Ziux wuov nor haiz ninh mbuo gorngv maaih wuom-ndortv lo haic, maaih i buo kang wuom-ndortv nzueic nyei nor. Yaac maaih jiu-zorng lo haic nzueic nyei se dorh jienv mienh muoz mingh mangc, mangc gaax hnangv haaix nor. Mingh yaac mv gengh dunh yungz, mv baac yaac mv nangc maaih nyutc, mv baac hnangv nor mingh mv baac laangh nyei yaauc nyei oc. Mbuo caux jienv yie mbuo mingh mangc gaax buatc haaix nyungc. Aav dangh yie mbuo buatc nor, mbuo yaac buatc fih hnangv aqv nyei loh nyungc. Naaiv nduqv da'ganh mv ndau jiex lorqc, nzauc gorngv zoux zoux nyei ni. Nduqv zoux zoux nyei oc, yaauc nyei, buatc maaih nyaaic nyei hnangv gorx, hnangv gorx ninh oix cuotv jou nor lorqc. O naaiv, duih deix mbiungc liuz wuom njoqc mingh aqv. Mienh muoz, ninh mbuo ndiev maengx gaeqv, gaeqv jou aqv. Naaiv ninh yiem ndau gaeqv jou aqv. Daaih gau mbiaangx zorng loh, mbiaangx gu'nguaaic zorng. O, ndau corc maaih ngongh laanh nyei mborqc. O, ninh mbuo nyei table d'orientation naaic. Jiex ndau mangc gaax. Zuqc hitv naaiv loh. Naaiv, mangc gaax. Ih zanc naaiv, naaiv kangv maengx norm mbong naaic, wuov ndau wuov ninh hmuangx diqv dien mingh orqc. Mv zeiz nor, naaiv mbuo mangc jienv naaiv mingh naaiv, naaiv ninh daaih gan jienv mingh, daaih dongh deix jauv aeqv, mbuo mienh laangz aeqv, mbuo mienh laangz yiem naaiv oc naaiv. Saint-Paul-de-Jarras, Saint-Paul-de-Jarras aeqv, yiem naaiv naaiv. Yie zoom deix daaih bun mbuo mangc. Zoom dorngc mingh. Yiem naaiv oc, Saint-Paul-de-Jarras naaiv. Yiem norm dorngx dongh norm laangz naaic aqv. Mbuo mienh yiem naaic juqv buonc oc. Liuz naaiv ih hnoi yie mbuo daaih mv ngaanc ninh mbuo nyei laangz naaiv, faaux ninh mbuo nyei laangz gu'nguaaic daaih mangc, daaih naaiv nziaauc. Mv nzunc hnoi naaiv, yie mbuo faaux taux naaiv ndorm daaih duqv aan haic, youz jiex duqv luh daaih aqv. Daaih taux naaiv aqv, zungv 10 โมงครึ่ง aqv, ih zanc lungh aanx aqv. Haiz mbuo mingh jiex dongh norm laangz, norm laangz naaiv Château de Haut-de-Fixat nor, maeqv yie wuov jiex horngz wuov jiex, faaux wuov jiex mingh. Mont Fouquet, yiem naaiv, mv norm naaiv yie mbuo taux mi'aqv. Naaiv mbuo buatc hnangv nor hnangv, ziux wuov naaic mv norm naaic gauh hlang, gauh hlang naaiv oc. Ninh mbuo yie aamx daaih. Ninh mbuo zoux wuov, ninh mbuo heuc buo norm ndih nor nyungc wuov, three dimension. Naaiv mangc gaax, Mont Gaillard. Naaiv ih zanc mbuo mangc mv nangc buatc Mont Gaillard yiem ndau, yiem ndau oc. Ih zanc hnoi aqv, Château de Four, Naaiv cou ndiev bung naaic, fuoz youz ndiev bung. Yie mbuo taux naaiv, ndau wuov, Janx zoux daaih an jienv naaiv bun yie mbuo nyanc lungh aanx, njien-youh dingc aqv naaiv. Wuom-ndortv aqv dangh, wuov deix dangh cingx daaih buatc oc, mienh muoz aac. Dangh nzuonx maengx cingx daaih duqv buatc. Naaiv yie mbuo corc zuqc aengx mangc jienv jiex naaic, jiex mbong naaic faaux. Faaux taux wuov jiex mbong-ningv mingh aeqv, cingx daaih njiec huaav bung. Aeqv, naaiv ih zanc corc mv gaengh taux mbong-ningv. Mienh muoz gunv ndau wuov guangc jienv ziangh hoc gan jienv yie mbuo mangc jienv mingh aqv, deix dangh buatc aqv. Yie mbuo yaac naaiv faaux daaih. Ndiev maengx naaic maaih hmatv jieqv naaic. Yie naaic faaux daaih lorh nor, yie mbuo nyei jauv aqv. Taux naaiv aqv, yie mbuo mv mingh wuov bung aqv. Aeqv nor, yie mbuo oix zuqc nzuonx mv bung. Yie mbuo dorh mienh muoz mingh mangc naaiv wuom-ndortv aqv, mv zuqc naaic. Nzuonx yie mbuo njiec maengx aqv oc, mienh muoz aac. Se dorn buatc haaix nyungc cuotv ndiev, jiex mbienc ndiev mi'aqv. Jou fai haaix nyungc? Daaih biei mutv-dongh. Biei mutv-dongh nor mv nangc benx nyanc. Sopv-sopv nor. Baac nanv jienv faaux daaih ziux norm fangx maah. Naaiv biei mutv-dongh nor, ninh mbuo heuc ndau wuov, ndau wuov yungh nyei deic nor gorngv. Naaiv yie gaeqv gorn deix jou nyei mbu'ndoqc nquaix jieqv nzengc mi'aqv mv baac mv nyanc oc. Gaeqv daaih hnangv-hnangv aqv. Daaih. Haaix lo m'sieqv dorn gorngv ninh buatc norm jou nor, yie gorngv mbuox ninh mv zeiz nor, mv baac ninh mingh mangc gaax. Zeiz nyei aac. Gaeqv maah! Hlo haic. Ziux jienv nyei oc. Ninh yietv caaiv naaic, yietv biu njiec mv haav daaih niaa. Nzengc yie mbuo njiec maengx hnangv nor. Baac mangc jienv mingh mangc gaax, dangh maaih norm baav ndo. Ninh mv gaengh nqoi benx nyungc nor, gaeqv duqv nyei lorqc. Gaeqv daaih yie deix hmuangx mbuo dongh caux jienv ba'datc zouv nyanc naaiv. Ndiev maengx haiz wuom zorx zorx nyei. Njiec wuov mingh mangc gaax orqc. Mangc gaax se gorngv maaih wuom-ndortv beiv wuov, mienh muoz. Mbuo taux dauh kang wuom-ndortv naaiv beiv loh. Ninh mbuo guai daic wuov, ninh mbuo zorqv jorngx guangc jienv ndau, aeqv, mingh mangc wuom-ndortv. Mingh mangc liuz wuom-ndortv naaiv, aav dangh taux naaiv aengx nyiex jienv jorngx nzuonx. Naaiv mv baac maaih mienh jaiv mbu'jorngx guangc nyei oc naaiv. Mingh mangc wuom-ndortv loh. Jaiv mbu'jorngx guangc jienv mingh mangc wuom-ndortv aqv. Janx ninh mbuo baac laatc jienv bun mienh jiex mv baac mienh yaac jiex jiex naaic dangh ndorpc naaiv yietc binc loh. Yietc binc loh. Mienh muoz mbuo mangc gaax. Dorh jienv mbuo daaih taux naaiv daaih mangc oc. Naaiv. Nzueic dingc loh. Mienh muoz, nzueic gorngv fungc loh naaiv. Mangc liuz wuom-ndortv naaiv, yie mbuo aengx faaux qiemx maengx buix jienv yie mbuo mbu'jorngx aqv, aengx njiec wuov ndiev. Deix dangh aengx maaih kuh mangc nyei oc. Ndiev maengx aengx maaih norm nor, maaih norm i norm wuom-ndortv naaiv, mbaengx-paev nor orqc. Mbuo mienh waac naaiv gorngv mbaengx-paev. Mv nzunc dorh mienh muoz mingh mangc ga'nyeic norm wuom-ndortv. Aqv, zuqc njiec naaiv, zuqc njiec ndiev maengx mingh mangc. Njiec ndiev maengx mangc liuz, aengx zuqc faaux naaiv daaih cingx daaih yangh nqa'haav maengx mv bung nzuonx. Daaih loh. Mienh muoz, juix deix nyei oc. Dongz deix nyei mv baac oc, mienh muoz aac. Tov zuiz oc. Ndorpc nor da'faanh mbuo buatc yie dueiv huaangx naaiv, hiuv duqv gorngv yie ndorpc mi'aqv. Yie ziux jienv mbuo daaih. Wuov maengx wuov mbuo buatc diqv dien wuov. Naaiv da'nyeic diuh wuom-ndortv oc, mienh muoz aac. Dorh jienv mbuo manc njiec naaiv dangh, ziux bun mbuo mangc dangh. Duqv mingh oc. Aav dangh. Naaiv mv baac maaih diuh jouh yiem naaiv. Liuz nor, mv ngaanc bung naaiv mv baac Janx nyei jauv oc, Janx yangh nyei jauv. Aeqv, liuz mbuo jiex daaih gapv jienv yie mbuo mv diuh. Naaiv Janx yangh naaiv njiec daaih. Aeqv, wuov nzunc hnoi jiex yie mbuo mv bung daaih, aeqv, wuov nzunc hnoi aeqv, caux jienv yie mbuo mv diuh jauv aqv. Liuz mbuo jiex naaiv daaih, liuz mbuo faaux naaiv. Faaux gau jiex hei hei nyei oc. Haiz gorngv ndau mingh gau buatc i norm wuom-ndortv mi'aqv, mv baac haiz ninh mbuo gorngv aengx maaih buo norm nor. Mingh mangc gaax buatc yie haiz se buo norm norm yaac se hlo deix nyei fai faix nyei. O. Daaih mv diuh jauv se maaih buo norm wuom-ndortv oc. Baac naaiv zoux gau deic-bung nqaai daaih wuom faix nzengc mingh. Gorngv wuom-ndortv nor mv baac mv hlo faix nyei. Wuom nqaai camv haic oc, zinh ndaangc nor corc hlo nyei. Norm naaiv ninh hlang nyei oc, mv baac hlang nyei mv baac wuov ndiangx-lomc torngv haic, mangc mv nangc buatc. Maaih ndiangx camv daaih oc, bung jiex gu'nguaaic wuov. Buatc deix nyei lorqc. A'hnangv yie gorngv nor, wuom faix nzengc nyei hnangv. Naaiv dongh deix dien wuom-ndortv mv baac ninh mbuo zaqc jienv jouh nyei. Zaqc jienv jouh bun mienh jiex. Wuom yangh ga'ndiev jouh ndiev jiex. Hnoi yie mbuo se aengx mangc duqv yie mbuo jauv mingh aqv. Deix dangh mangc gaax maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc kuh mangc nyei fai mv maaih aqv. Maaih haaix nyungc nor se daaih aengx ziux deix haaix nyungc tipv jienv nor maah. Se naaiv ih hnoi daaih nyei jauv yaac mv go, mv duqv camv yietc deix, duqv diqv dien hnangv. Duqv camv yaac mienh muoz yaac duqv kungx mangc. Maaih deix yaac mv duqv kungx mangc, maaih deix yaac mangc yaac mv oix mangc. Mangc naaic yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Kouv nyei fai? Ndiangx-lomc ndiev nziouv maeng nyei yaac lorqc. Baac naaiv se oix jienv wuov bieqc ndau wuov jienv gaux daaih nor, ninh daaih ndiangx-normh ndortv aqv. Ndiangx-normh ndortv liuz naaiv, ih hnoi mv lauh yaac taux cuotv jou nyei ziangh hoc aqv. Hitv yie mbuo nzuonx loh, mangc ginv jauv nzuonx aqv. Cingx faaux maengx hei hei nyei. A'hneiv gorx gaanv jiex gaanv jiex faaux mingh mangc wuom-ndortv nor. Faaux mingh se duqv buatc liuz yietc norm i norm buo norm wuom-ndortv liuz nor, hitv zuqc gaanv jienv jauv nzuonx aqv, nzuonx maengx nor. Naaiv ninh njiec hnangv nangc kouv, cingx faaux nor kouv nyei lorqc, mv baac se yie mbuo nduov faaux maengx ganh diuh jauv njiec maengx aqv. Huing wuov hnamv bung oc, mv zeiz daaux nqaang yie mbuo nyei jauv. Daaux nqaang wuov diuh wuov, nduov maaih la'bieiv-dorn camv deix nyei, yangh haaix zaux mv nangc yaauc. Naaiv hnangv diuh nor naaiv ninh nie hnangv. Nduov yangh haaix yaauc nyei, zaux yaac mv nangc kouv. Mienh muoz ndiangx-lomc ndiev ga'sie ndiangx-normh ndui-ndui nyei, mangc daaih dingc hnoi cuotv jou daaih nor ga'sie duqv ndongc haaix yaauc mv baac lorqc naaiv. Mv baac ih zanc se buatc ninh cuotv norm baav hnangv. Cuotv norm baav wuov nyei hnoi, lungh yuoqv lungh nyei jou wuov nor ninh nduov gox siepv haic. Liuz nor yie mbuo buatc mbiaangc mingh mv gaeqv. Naaiv maaih norm jou nor mv baac ninh mbuo gorngv ngongh nqaiv jou nor nyungc aqv. Mv baac ndaang nyei lorqc. Nyanc nyanc nyei lorqc, ngongh nqaiv jou. Njang maiv loh. Ndorpc mi'aqv. Dongh wuov nyungc jou ninh mbuo gorngv heuc biei mu dongh nor wuov nor, gaeqv duqv yietc mbuoqc nziex maaih duqv 300-400.